rooj puag thaum ub, ces txawm muaj ob tug niag Hmoob, ib tug lub npe hu ua Yawg Fab Kos, lub niag nrob muaj xya dos, ho ib tug lub npe hu ua Txooj Kab Zos, ncej qab luaj cab cos. Mas nkawd ob tug ntawm no, neeg zej zog ntiaj tog qaum pes, cab nroog ncoob hais tias nkawd yog ob tug neeg uas muaj peev xwm heev li. Hais txog poj ntxoog xwb ces nkawd ob tug ntawm no tua thiab ntaus, tuag tsis paub suav xyov pes tsawg tus los lawm. Hais txog poj ntxoog xwb, nkawd ob tug ntawm no yeej tsis tau ntshai kiag li ntag. Yog li ntawd ob tug poj ntxoog ntawm no, tus sab tom no nws lub npe hu ua Pawv, ho tus sab tom no nws lub npe hu ua Yaim. Nkawd thiaj li sib tuav tswv yim thiab xav hais tias nkawd yuav los mus sim seb Yawg Txoov Kav Zos thiab Yawg Fab Kos nkawd